Maka kalian nantinyo akan bisa melaksanakan ibadah yang saroman iko ko adalah satu kewajiban bagi kalian. Kemudian salawat beserta salam teruntuk Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Alhamdulillah, pada saat kini ko kalian telah melaksanakan syariat dan sunnah dari beliau. Kemudian ucapan kepanitiaan secara keseluruhan dan masyarakat secara umum, itu khitan masal ko. Nah, untuk itu, pada saat kini, yang di kampung akan malapeh secara resmi anak-anak khitan kitonyo. Semoga sajo Allah membalasinyo dengan pahalo nan balimpah. Memberikan sepatah kato, duo patah kato, sekaligus memberikan bingkisan untuk anak-anak khitan kito. Mungkin kok saketek, anggaplah banyak, kok ketek, anggaplah gadang, sakapa tolong gunungkan. Dan jadilah iko sebagai kenang-kenangan bagi kalian untuk menempuh kehidupan selanjutnyo. Kepada Bapak Koordinator kito, Pak Junaidi Gapar, kito persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da. Puji syukur kita ucapkan kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada pagi hari ini kita sudah diberi kesehatan dan kesempatan sehingga kita dapat berkumpul di ruangan ini dalam rangka melepas kepulangan anak khitanan dari kegiatan Pulang Basamo 2014. Ya. Mudah-mudahan saja apa yang telah lakukan sinambungan untuk masa-masa ke depannya. Kepada junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu, kita dapat menikmati Islam atau Islam. Baiklah, kami akan menyampaikan satu harapan daripada kami ke depan, bahwa budaya ini harus kita pertahankan, bahkan kita tingkatkan. Yang mana Pulang Basamo 2014 dapat mengkhitankan anak-anak 21 orang yang insya Allah sudah selesai diselenggarakan oleh panitia. Dan juga harapan kami kepada bapak-bapak dan ibu-ibu yang anaknya dikhitan di rumah sekolah ini dalam rangka Pulang Basamo 2014, bagi anak-anaknya sendiri dapat menjadi generasi penerus, sehingga masa-masa beliau juga ini akan berkesinambungan dan tidak terputus. Selanjutnya, acara ini walaupun belum sampai ke ujung acaranya, tapi kami menilai mungkin ada sambutan yang lain lagi dari panitiaan. Lebih kurang mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ucapkan kepada Ketua Koordinator Perantau. Marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadiran Allah yang telah memberi kita kesehatan dan kesempatan untuk mensukseskan acara perkhitanan dan pelaksanaan Pulang Basamo pada saat kini ko. Dan ambo tidak manjangkan mukadimah, marilah kito tutuik acara kito dengan bacakan basmalah. Dan panyampaian dari ambo sebagai pengurus kapado seluruh para peserta khitan dan orang tua khitan, kami mangucapkan maaf nan sagadang-gadangnyo kalau ado kesalahan-kesalahan dan aturan-aturan kami nan pado tampeknyo, kami minta dibari maaf. Dan kok ado kekurangan-kekurangan kami melaksanakan acara ko, kami pado seluruh koordinator-koordinator dari perantauan pun kami mengucapkan maaf nan sagadang-gadangnyo. Dan mengumumkan, kalau lah ditutuik, kami sarahkan kapado urang tuo masing-masing untuak manjago kesehatan baliau. dimakan, dibawa untuk disolat, ya. Dibungkuskan dari panitia, ada duit, ada kain sarung, kain sarungnyo dibawa untuk solat, ya. Nyo mau ka rumah, mau ka bagi, ya. Jadi dah gitu, belum. Ada sekitar dulu. Dari panitia, amplop kain sarung dibawa solat, ya. Ya. Oh, ada bingkisan dari panitia, duit, kain sarung, kain sarung dibawa solat, ya. Kain sarungnyo pakai bawa solat, ya. Nah, sudah capek sehat. Jan dicaliak isinyo, caliak sajo. Kebersamaannya. Iya, iya. Rahasia tu. Jadi anak nan soleh, ya. Ambo dari panitia, dari saruang, jadi sumbayang tu. Indak sumbayang, abang, awak sumbayang dakeknyo. Yo, pakai sumbayang yo. Rajin-rajin. Nah, selanjutnyo, panitia tadi, kalau lah sunat, sunat tu awak, mulai urang dewasa, wajib, sumbayang ndak buliah tingga lah. Lah. Ya. Beko tingga sumbayang. Rajin sumbayang, yo. Ada lah bali buku di rumah tu. Selanjutnyo, Ibu Jorong yang mewakili. Senyum, cek. Ah, senyum saja ni, Ibu Jorong. Alah. Cek lai, cek lai. Ah, senyum, Tek. Ah, iyalah. Salam, salam dulu. Ah, bawa dang. Hah? Iyo, iyo, iyo. Salam. Hah? Pakai sumbayang. Ada, ada. Ada lah. Wassalam. Wassalam. Iya, iya, iya. Iya, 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 iya. Nyo ndak talapeh, nyo ndak talapeh basunat. Nah. Yang kami hormati, angku-angku niniak mamak, imam khatib, cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Yang kami hormati, Ketua Koordinator Pulang Basamo, yang kami hormati, Kepala Jorong Pandan, yang kami hormati, para perantau senusantara yang telah hadir di kampung halaman pada hari ini. Seterusnya, kepada seluruh hadirin wal hadirat, masyarakat Jorong Pandan, kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah. Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, acara penutupan Pulang Basamo Jorong Pandan Senusantara dimulai. Marilah sama-sama kita dengarkan lantunan ayat suci. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Yang kami hormati angku-angku niniak mamak, angku-angku imam khatib, yang kami hormati Ketua Koordinator Perantau Pulang Basamo 2014, yang kami hormati Koordinator dan Ketua IKJP se-Nusantara, yang kami hormati seluruh pemuka masyarakat, yang kami hormati Bapak Kepala Jorong, yang kami hormati Ketua Pemuda, yang paling kami sayangi warga Jorong Pandan, yang paling kami cintai seluruh masyarakat perantau se-Nusantara, dan harapan kami generasi muda, generasi penerus harapan bangsa. Dengan tidak memanjangkan mukadimah, baiklah, pada acara malam terakhir ini, malam penutupan ini, kami atas nama panitia perayaan Pulang Basamo, dengan dimulainya itu, maka kegiatan telah mulai dilaksanakan. Setelah kedatangan dunsanak kito, Tamanuang angku-angku nan buah jagolan. Acara yang pertama yaitu khatam Quran, alhamdulillah terlaksana dengan sukses. Kemudian kita laksanakan acara futsal sangat meriah. Dilanjutkan dengan acara pacu biduak yang sangat menggembirakan. Ditambah lagi, karano sumangeknyo kito di kampuang, dilaksanakan pulo ibu-ibu bairik-irik tali. Alhamdulillah, dari seluruh rangkaian acara tersebut terlaksana dengan bagi kami sebaik mungkin. Terakhir, pada sore hari tadi, dilaksanakanlah temu ramah antara kampung dan perantau, antara pemuka sama pemuka. Akhirnya, dapat disepakati, insya Allah, 3 tahun ke depan, kita akan lebih dari seperti ini. Amin. Oleh karena itu, dari seluruh dana yang terkoordinir yang masuk ke dalam kas bendahara kami, diperkirakan sementara berkisar 47 juta yang terrealisasi. Namun, karena kegiatan kita masih belum berakhir, sementara pengeluaran diperkirakan 49 juta 500, 49 juta 5.500. Namun ini belum final. Sebab nantinya kita akan berusaha dengan jalan lelang. Jadi harapan kami, kalau ado para hadirin nan hadirat kini nan alun mambaok pitih, buliah manjapuik pitih pulang, tapi capek babaliak. Mako itulah, sabagai pambaritahuan dan kata sambutan ateh namo panitia, kalau memang ndak tasusun nan bak siriah, ndak taatok bapagaran, karano ambo bahagian dari ngku niniak mamak, mako, salam jo simpuah kapado kasaluruhan, indak mangurangi khidmatnyo acara ko. Ambo mohon maaf nan sagadang-gadangnyo, dan mintak tarimo kasih kapado kasaluruhan awak. Namun batanyo urang kampuang, baa ko kami lai pulo nyo ado baiyo-iyo mamintak-mintak, bara ko pitih kami, kan iyo ndak urang kampuang? Alhamdulillah, ndak kalah pulo doh awak. Bara awak dapek pitih? 500 juta 280 ribu, bakurangi nolnyo duo. Jadi, 5 juta 280 ribu. Alhamdulillah. Namun, jan bangga pulo, dikurangi sabanyak 5 juta 180 ribu. Alhamdulillah. Banyak maaf, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perantau se-Nusantara, kepada ketua kami persilahkan. Wassalatu wassalamu asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da. Yang kami hormati angku-angku niniak mamak, yang kami hormati imam katik, yang kami hormati bundo kanduang, yang kami hormati para tokoh pemuda, tokoh ulama, tokoh adat, dan yang kami hormati para hadirin dan hadirat yang hadir pada malam hari ini. Kami mengucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh koordinator perantau yang telah mengkondisikan apa-apa yang telah disepakati untuk kegiatan Pulang Basamo 2014. Alhamdulillah, berkat kerja keras, berkat kerja sama, sehingga acara ini bisa terlaksana seperti yang sama-sama kita rasakan pada saat ini. Selanjutnya, kepada panitia, kami juga mengucapkan terima kasih yang sedalam-dalamnya atas kerja kerasnya, atas kerjasamanya dengan koordinator Pulang Bersama, sehingga semuanya terlaksana. Walaupun ada kekurangan di sana-sini, namun kita bisa memakluminya. Kami juga mengucapkan terima kasih yang sedalam-dalamnya telah mendukung panitia dalam pelaksanaan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita melangkah acara selanjutnya, sambutan sekaligus penutupan acara Pulang Basamo Jorong Pandan se-Nusantara tahun 2014 yang akan disampaikan oleh salah seorang angku niniak mamak kita. Kepada Angku Datuak Parpatiah, disilahkan. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa sallallahu ala sayyidil mursalin Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, bapak-bapak, ibu-ibu yang kami muliakan, khusus yang kami hormati kepada delegasi perantau se-Nusantara Yang kami hormati yaitu sebagai yang mengetuai, yaitu pulang basamo. Kami merasa lebih berbahagia rasanya. Sebagaimana yaitu yang diucapkan oleh nenek moyang kito atau uci-uci kito yang dahulu. Ado doa beliau, yaitu diuraikan dengan sesuatu olehkan balada di Minangkabau. Beliau berucap, "Taisak mandeh sijanjang, tatagun bapa di langik, tamanuang angku-angku nan bawah jago langik, mamikiakan nasib Jorong Pandan." Beliau berdoa, "Oi urang rantau, pulanglah baa. Lieklah ranah kampuang lai ditingga." Mungkin nan alun pulang, pernah pulang, itulah pulang. Alah lah pulang, sanang ati, sajuak ati. Raso diureh aia ari. Mako alah lah pulang, naiaklah ka ateh rumah. Kilaulah rumah nan tinggakan, antah lai juo ado antah. Lai nyo ado rumah tu, pandangilah sandi. Antah lah goyang sandi tu, antah lah runtuah pulo. Jalanglah tampian tampek mandi, antah lai janiah juo aia tu, antah indak. Antah lah barubah pulo tapian. Silaulah sawah jo ladang. Antah kasupadan lai tatap juo, antah lah ilang biasa. Dek gampo nan sadarok, dek galodok nan manimpo, ancua luluah ladang. Nan di kampuang angku-angku, bapak-bapak, ibu-ibu, dan perantauan, mandaki kami mamandang ka ateh, bukik dipandang samakin terjal, lurah ditajumi samakin dalam. Sumber aia pun lah ilang. Lah banyak sawah nan mati, sawah jo ladang nan lah ilang. Pusako niniak moyang kito nan ado kito. Ko paratikanlah. Bajalanlah ka ujuang, bajalanlah ka pangka, mulailah dari utara sampai ka selatan. Nan diliek, yo, dek lah lamo nan ditinggakan, mungkin dek lah lamo di rantau, mungkin dak tahu nama nan mamak nan kamanakan, nama nan dikatokan cucu atau pilik. Iyo tumbuahnyo dari parantauan. Baa mangko baitu? Yo, kalau nan di kampuang ko angku, kadang-kadang silu nyo nak batanyo, silu nyo nak mangato. Mako dari itu, ingat, kito di Kampuang Pandang, Jorong Pandang nan lantak. Kito memang kini tangan di bawah, mananti uluran tangan. Musajik itu dibantu oleh TP1, sekolah dibantu oleh TP1. Yang bisa kito karajokan, karajokan pulo dengan kegotong-royongan kito di perantau dan kampung. Alhamdulillah, kito lah dapek pulo datang tu bantuan. Kawan-kawan, itu melaksanakan yaitu pembangunan, bantuan untuk itu musala di jorong kito, yaitu tampeknyo pendampingan. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kemudian sekaligus pada malam kini ko, alhamdulillah, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oi, kalian sia ka macik? Terima kasih yang telah menutup acara Pulang Basamo Jorong Pandan se-Nusantara tahun 2014. Namun, walaupun telah ditutup, namun ada beberapa rangkaian acara yang perlu kita selesaikan malam hari ini. Di antaranya adalah pembagian hadiah dan pengumuman juara-juara pemuncak dari perlombaan yang kita laksanakan. Hadirin wal hadirat yang kami hormati, malam hari ini sebetulnya ada penampilan dari anak kita, MDA Muhammadiyah Jorong Pandan, namun mengingat waktu dan padatnya acara yang akan kita laksanakan, alhamdulillah anak-anak kita mau tidak ditampilkan, alhamdulillah. Kami ucapkan terima kasih kepada anak-anak MDA Muhammadiyah Jorong Pandan. Marilah sama-sama kita berikan aplaus kepada MDA Muhammadiyah Jorong Pandan. Pendang tu penampilannyo nak jadi ditampilkan. 600 dari Cabo, 100.000 dari Cabo, jadi 600.000 rupiah. Sia lai, 600.000 rupiah. 50.000 dari abang ambo dari Bengkulu, jadi 550 ah. Oh, 100, 600. 700, sorry. Hah? Ambo tadi. 700. Sia lai? Karuak lah, karuak. Ah? 50 dari? Indak bisa kami diam, spanding tu naiak taruih. Oh, indak bisa diam doh. 750 indak bisa diam, spanding tu naiak taruih, iyo, Netek. Nah, 750 dari Pak Zairi tadi bara? Kami nang musik, kami butuh hiburan. 100 dari Pak Zairil, 850 dari Pak Zairil, Pak Zairil, Jakarta. Manyo, Kurinci ma, Kurinci. Ah, pitinyo ma. Sajuta jatuah lelang ka Buntis. Kami persilakan Ki Buntis untuk maju ke depan untuk mengambil lelangnya. Ah, fotonya kan, foto. Tepuk tangan untuk Ibu Tis. Juara tiga. Langsung amplopnya sekali. Kami jelaskan kepada dan koordinator dari perantau, itu disiapkan hadiah piala bergilir. Yang tentunya piala nomor lot 8. Amplop jan lupo. Kemudian azan. Azan bagi yang putra, juara satu nomor lot 4, tiga nomor lot 5. Alhamdulillah, kami atas nama panitia pelaksana sidang nomor lot 5, di muko, muko bilang, tangah bilang. Nah, bilang, bilang. Tarimo amplopnya, salam. Nomor lot 3, pemegang lot 25. Untuk putri, sebagai tambahan daripada hadiah anak kita ini, anak-anak kita diberi hadiah satu buah Al-Quran cantik, sumbangan dari Ibu Hajah Masniah. Alhamdulillah, terima kasih. Kalau salamo ko alun ado lai nan maagiah Al-Quran hadiah. Kini dapek Al-Quran. Harapan kepada anak-anak kami supaya menjadi anak-anak yang bisa menjadikan dirinya kembali magrib mengaji. Mengaji di rumah, yo sudah magrib. Ya. Demikianlah, itu tetap diberi hadiah. Hadiah. Silakan kepada seluruh anak-anak kami yang tepuk tangan yang meriah. Hajah Masniah. Baiklah, barayolah, ya. Kemudian, dek karano maingek wakatu, selamat bagi pemenang, walaupun hadiahnyo barupo karateh dan isinyo adalah Super Deal, namun menyemangati kito untuk melaksanakan lomba. Jadi, hadirin dan hadirat, walaupun amplop ma tahu dalam Super Deal ko, iko adalah cek senilai sekian jutaan. Jadi, terima kasih. Terima kasih kepada Terima kasih. Terima kasih banyak. Terima kasih kepada Bang Junaidi Gafar yang telah memberikan hadiahnya. Aplaus untuk atlet-atlet kita. Terima kasih banyak. Kerinci ada yang mewakili, persilakan.